Amasapen in kumthah salam nabonchauvin. Vahchoi la kasah masanga chomkhat, lamkai ho hetlou kah chomkhat kahung houlim ding. Conductor pa lunghanna phat ipeh kit loule jong khoh kasapon. Ajeh chu, 2023 a chun police form kana kivon in, 24 a chun ILB form kakivon kit in, 25 in CRPF form kavon kit in, 26 a hi army form hung kit ding. Hia chu kalung adong mong mong in, ahijongle chua chun kageldoh khat um in, vannoi a asuh khalou lou suna mun, GMFDI mun, jeh a chu hiche kachan ahi ti chu kageldoh in, kalung aneo pon. Ipi jeh a hiche hi, Thenlal hi ipi tile chulai mun a hi vah lut ham ahiloule khat le ni in hoilai a pat hung kipan nahim? Question ibol kachim thim tan kei jong na. Chea chu themkhat introduce kahin kibol loule, abang khun ihoupi tengle kadon lou ahitan, akiletsah itiuvin te katia. Seisei jong chu kachim thim. Chuchun, pin tahsa lam testimony hilou, lhagao lama Pathen in eipuina achom lam tah in themkhat kahin seinom in, vahchoi la kasah masangin. 2012 ahin, Pakai hi kahuhhingpu le kalengpa ding kana kisan in, chua chun kakilhan in, Pakai kei imacha hilou, imakhat in neimang in. Something is better than nothing ti hi thuchong kalahdoh a Pathen koma kana kilhan ahi. 13, 14, 15 Church of Nazarene office, DTO noiya, office uva khun caretaker in kana um in. 15 August, 2015 August boi laitah chun Pakai koma hin, ka insunga hin missionary in le chenge kahung kondohna kanu kapa ka u kanaote koma hin, tin kakilhan in, lamkai ho koma lekha kasem kakithum in, 2016 January a chun kana potdoh in. Hichun 16, 17 hi insunga hin kabol nom, katoh nom, home crusade ahiloule thil neocha cha hi kabol nom si kabol chai in. Hichun Reverend Doctor Holngam, Pu Holngam koma hin driver dingin kachen chomkhat hi kana kivop man in. Ama Covid in chun eina dalha tan. Hichun toh ding keima lung lama hin kakipe nom thim tan, hi phat hung kichai in chun. Khatvei vei hi kakigel jin, o, Church of Nazarene office ahiloule kana tohna mun a hin kanung che tadem? Ahiloule hoilai mun a hin ipi hi Pathen lunglhaina na kitong le phat ham ti kakigel in. Abang le hin Pu T Lunkim koma hin, che office ho natoh them ipi ham khat hi eipe le gakisei leng ipi jing thei ahi ti chu kagel le, ahivang kache pon. Phat hung che chen hitin tahsa lama hin kana kihapeh in. Damun jong hi lut jong khohsa talou khop ma, leiset thil kana boipi laitah Pathen in hiche lai mun dia hin eikou ahi. Hiche o kajah a chun kana nom naipon, August, 23 August chu ahin. Kajam lelen, kajam lelen. Jonah thusim chu kageldoh in. Jonah hi Pathen in ale kou a suh ding, kei vang kajam a le kathi ding ti kakihet tah chu. Chuphat a chun September lha hin, Sunday nikhat hi Bible kasim a le, hiche Bible chang hin eihoupi e. Solchah bung 9 chang 9, chuin khu mu louvin, an ne louvin, twi don louvin, ni thum aumin ahi, ti hi kasimdoh a hiche hin eihoupi in, Pathen koma hin surrender kabol in, taona kamang in, an kangol in, kakap in, kamao vin, ni thum an ne lou, twi don louvin kaumin. Ani lina hin kakisutheng in, changchim changnoi kahon in, kane in, kakisutheng in, Bible kasim a, katao a le Pathen Lhagao in eihung vil e. Hichu hoitah in ka feel thei in. Hichea chun Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday kit chan chu Job sung, Matthew to Revelation abona kasim chai a, Monday ni a hiche lai mun jona kahung. Amun hi kahepon, kanu koma kadoh le, atunu khatvei ana taosah jeh chun kahe in, kin napui nge Tuesday ni le ati. Tuesday nin kahin kipuisah in, pung 7 a kahung lhun in 11 chan hi lhacha teni eitaopi ding chu kanga. 11 a eitaopi in kakile in, hiche lai kimanchahna ho thu le la ho kave in, kangai in, study kabol in, Pathen in eihoupina toh chun, hitia hi galkang a chomkhat hi hapta ni lang hi lai mun a kakimanchah a. Chujouva hi Pathen in eihoupina Bible chang khat hin sim kit inge. Psalm number 84 chang 10. Ijeh inem itile nikhat seh hijongle nangma inpia um ding hi mun danga nikho 1000 suhmang sanga phajo nalai ahin. Hijeh chun gitlouna ponbuh sunga chen ding sangin ka Pathen inpi kot ngah a pan ding kanom joi. Hilai mun kahung lhun a hi, hichea hi eihoupi ahi Pathen in. Kichih cheh cheh, jam ding kagot vanga chu kichih diu, kichih diu. Achai chaina chu lhacha teni toh kakimuto ding bou hi vat tan. Hichu chu hah kasah pen ahin. Kanu le kapa kakouvin, iche lou kho ahitai, Pathen thilgon ahi, hung lhon in che diu tia kamani hung jing. Hilai a gate koma thingphung hu kavet nak. O Pakai, hahsa behseh jeng, kakikhai li ngap jeng kati chu. Pathen in eihetsah dungjuia chu kache lut uva le Sunday kikhop ni, tuni Sunday nikho tobang kikhop kikhen ni kagalhung. Aman eivet lai le eidei behseh lou chu, ei chu khamna thei ne, achavei dia khu igel na. Ai, kasei jouse chu alut pon ahivangin. Kin te kasei chu. He ni ti di, Khongsai hin, hiche Nu Chinkholam hi, amin bou kahet, adang kahet lou. Pathen in amanchahna thilha, kau kinodohna ho khu YouTube ma akivet chu hi jing. He nu, ni thum le jan thum an kangol a hung kahi, kati le. Chomkhat khu ngai chu. Jing le hung in ati. Jing in kachen, kei chu aum ding sa chi kei tan. Pathen jal a chu na. Thinglhang lam von kakilah 26 September a kavalut chu tuni chan geiya hi suti khat jong kamu lou. Suti ni khat jong eipe pouvin form kikhel lele chu hi jing. Ni khat hi kalunghang ta chu Pakai. Kakiphin thim ta chu, waiting shed lang kakiphin tan. Nangin vannoi leiset pumpi sangin lhagao khat aman ding ka-it joi nati lou ham, ipi bola? Hiche lhagao neilou gari hoi ni ngah sah sah jing. Kakiphin e. Ale. Pathen vang chu nuija mei thei na. Kalhun til lai kataona in geldoh sah chu. Kalhun til lai hi gari tam be lou. Kakiphin intin. Gari hi chengcha cha pu vehicle dan ni sol hi kajahcha behseh. Kati chu Pathen koma kataona. Gari hung tam cheh, hung tam cheh. Kakiletsah diu diu le. Gari khat hung mang aite. Thenna nei ti gari na nga ham, hung kiti ta. Hiche ni khel khel a chu evangelist nu thusei kangai nom val jeh a gate a hi kahung toulut le. Ana kitol mang. Evangelist Pu John in hitia chu in doh le kei. Kani thusei chu kangai nom jeh a chu gate la kahung kikhin lai lai kha chu. Mang hi di dan hi a kati. Ama chu phoh nom behseh lou. Hiche ni lah a chu an kaneh lou chu. Pakai, hiche gari hi nei nung musah uve. Jing jingkah devotion, mitcho alvai ho toh devotion kaman pet vang taona ngaichat kapho. Phat hung che che a imu kit u. Kinung mu kit. Ale, hiche lai muna ka um a tao, ka taona Pathen in asan lou khatcha umlou e. Asung langa thil hung mang jing ta chu, sum mang mang kisei sei jing. Kaja acha thim tan kei jong chea hin. Pathen koma hin devotion mitlhi long kataovin. Tuni nikho neimat dohsah uvin hiche gucha hi. Jep ding jong kati pouve, suhmol pho ding kati pouve, kasudih nom uve Pakai kati. Hiche ni khel khel a chu kakitho uva kamatdoh kit uve. Camera kacheck doh uva hijeh a chu kangcha kahuitup uva. Chuni a kipat a chu thil hi tuni chan geiya sum amangin ka ipi ipi mang e ti hom talou hi. Achu thil aman le security dan a kaum jeh a chu kahinkho nom ji lou na. Chea chu thil amang thei ding ho hi ikipoh tup jep jep diu ahi. Chu hin tin, Pathen in chulai mun a eipuilut na hin, sei dinga hoi. Nuijatna thei hen lang, kana thei hen lang, kipana thei jong tampi aum in, hijong chu chu abonchan kisei pon tin. Tunia Pathen in hilai eipuilut thei, eipuilutna abul chule hiche masanga kanatoh thil ho chomcha kaga sei e. Seikhel um a kingaidam, alhinglel Pathen in eibulhit tan kakipah e. Pathen vahchoina dingin, khangdong ho lhagao itna la khat in sang e. Khangdong melhoi, sanga khang manlu, iding tua, lou bang chul jeng nahi. Hin gel ding o, khamtheina songkul a, ailhimna vah jing hi, nasempa alung oina dem. Lou dong bang me, na khang hoi lai ni. Phat chomcha bou, hing ding na hinkho hi. Lei nopsahna, Pathen douna lampia, hinkho na man jing ham. Nasempa Pathen kisih khante. Lei hinkho abei ding chule, mitin chungthu kitan ding. Kingaito o khangdong, chuni teng kisih jong deisang ding, hin jong in Pakai in nakou ve. Samson bangin na khang hoi lai ni, nangma deilam nopchonna mang hih in, setna dalha Pathen in jon in, Pakai in nakou ve, lungmonna bukim chu nachan ding.